Assalamualaikum guys, selamat sore. Salam sehat selalu bagi kita semua. Kali ini saya mau mancing di belakang rumah saya nih. Katanya sih di sini banyak ikan. Tapi saya coba tes dulu ya. Ini mancingnya mancing tradisional nih teman. Katanya sih yang udah mancing-mancing di sini pakai cacing, agak lama digigitnya. Ini kita coba pakai umpan udang, udang kupas. Doain ya, mudah-mudahan digigit. Sebelumnya teman-teman mohon di like videonya dan di subscribe supaya channel ini tambah mantap ke depannya. Oke teman-teman, ini dia umpan udangnya, coba kita tes. Udangnya udang kecil nih teman-teman, agak susah kupasnya. Oke, kita coba lagi teman-teman. Kita coba beberapa pancing teman-teman, mudah-mudahan ada yang digigit.
Doain ya. Kata yang udah mancing-mancing di sini teman-teman, banyaknya di sini gabus sama nila gitu. Nilainya besar-besar sih katanya. Ada sih yang udah dapet besar-besar sih saya lihat. Nah ini semoga kita digigit ya. Kelihatannya digigit tuh teman-teman, tapi ikannya ikan kecil-kecil tuh yang anakan yang makan tuh. Awalnya sih dulu di sini sawah, karena minum musim hujan jadi kolam seperti ini. Nah, habis teman-teman, anakannya yang makan nih. Kita coba lagi.
Ini ada anak warga di sini datang nemeni saya nih teman-teman. Nah, mereka setiap saya mancing pasti nemeni selalu. Hai, bukan? Hai. Dadah, dadah. Oke teman-teman, karena hari udah maghrib ini kita sudahi dulu mancingnya nih. Saya simpan sini aja teman-teman. Kita tambang aja di sini kalau kata orang di sini. Ikuti video saya selanjutnya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di like and subscribe channel saya. Terima kasih teman-teman.